Perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas PJJ online i bas minggu enda, janah sope denga kita ngaloken Kata Dibata, mehuli akap kami si pindo lebe gegeh man Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan, keleng atendu kami, seh maka igejapken kami keleng atendu tetap nemani kegeluhen kami. O Tuhan Dibata si Mada Kuasa, reh kami ngadap man bandu, ertoto mindo gegeh kengasupen i bas kami ngaloken kebenaren katandu. Gelah tuhu-tuhu kebenaren katandu e ngkuasai kami, ngajari kami, mimpin kegeluhen kami. Gelah kegeluhen kami pe sentudu bagi sura-surandu. Kemahenndu dem alu keterbatasen, kelemahen, Kam pe makeken ia, alu pembabai Kesah Si Badia, gelah alu bage ngasup ia petangkas kebenaren katandu man kerina perpulungenndu. Bujur Bapa, i bas keleng atendu man kami, kami kerina enggo sikap ngaloken katandu. Reh kami i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bahan PJJ-nta i bas kesempaten enda ibuat i bas Titus 2 ayat 11 seh ayat 15. Titus 2 ayat 11 seh ayat 15, iogeken kami man bandu kerina. Sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni. Gelah nggeluh kita ngkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen sinalsal Dibatanta si mbelin ras si ngkelini kita, Jesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari. Jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta. Ulihi kami, sapa kami kam perpulungen kami. Shalom ras mejuah-juah. Salam sehat. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi ngerana kerna bahan PJJ-nta enda, menarik kal rusur akap kami. Engkai maka menarik? Sabap memang adi ngerana soal pengajaren, soal pembinaan, soal nehken palas pengajaren man perpulungen e, tuhu-tuhu kal lit si berbeda, lit si menarik, istimewa kal akap kami sebagai pendeta. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, temanta, tema PJJ-nta e mekap lias ate Tuhan si ngajari dalam rangka pembinaan warga gereja. Jadi adi kita ngerana soal lias ate, ntah pe bas bahasa Indonesiana lias ate enda e mekap kasih karunia, tapi bahasa teologiana sola gratia, hanya oleh anugerah. Erkiteken pasu-pasu Dibata, erkiteken lias ate Dibata si ngangkatken kita jadi anak-anakNa. Jadi bahan PJJ-nta enda ngerana kerna pengajaren lias ate Tuhan si ibereken Tuhan man banta manusia. Kasih karunia yang diberikan Allah kepada kita manusia. Jadi adi siban secara kronologi, maksud kami secara kronologi, kai kin pemahamen lias ate ntah pe kasih karunia arah sudut pandang Perjanjian Lama lebe, arah sudut pandang pemahamen padan si ndekah lebe, ikatakenna adi nehen arah terjemahan langsung i bas bahasa aslina, bahasa Ibrani, ipake kata ken, KHEN, ken ya. Kai ertina ken, kata ken enda dalam rangka kita memahami pemahamen lias ate i bas sudut pandang padan si ndekah ntah pe Perjanjian Lama? Ertina, perbahanen sekalak pimpinen, sekalak si lebih meganjang, si lebih tinggi, si lebih mulia. Banci ka pe ikataken perbahanen Dibata, sebab Dibata meganjang, lebih mulia, Lebih sikap, lebih terhormat. Kene enda ntah pe lias ate menurut pemahaman Perjanjian Lama ntah pe Padan Sendekah, e me kap perbahanen sekalak pemimpin ntah pe pimpinen si ncidahken lias atena man anak buahna. Icidahkenna lias atena man anak buahna, padahal situhuna anak buahna e pe la atan ngalokenca lias ate pimpinen e. Padahal anak buahna e pe la pantas, tidak layak untuk menerima kasih karunia dari bosnya, dari pimpinannya. Banci sinen Kejadin 6 ayat 7, banci kari catatndu, Keluaren 33 ayat 17, Bilangen 6 ayat 25. Manjar-anjar enggo kataken kami di ayatna, ya. Memang labo lit manusia si banci ncidahken lias atena man Dibata. Tidak ada orang yang bisa mengatakan, "Aku mengasihi Engkau, Tuhan," kalau tidak lebih dulu Tuhan itu mengasihi dia, baru dia bisa mengatakan, baru dia bisa menerapkan kasih itu kepada Tuhannya dan kepada sesamanya. E maka labo lit kalak ntah pe manusia si banci ncidahken ken ntah pe lias ate ndai man Dibata. Adi la kin Dibata lebe nehken lias atena. E maka Padan si Ndekah menjelasken, ya, secara khusus Dibata milih nini-nini kalak Israel, Abraham, Isak, ras Jakup, bage pe milih bangsa Israel jadi sikerajangen Dibata, palasna, dasarna e me kap erkiteken lias ate, tanpa harus Allah pertanggungjawabkan kepada siapa pun. Erkiteken e kerinana wibawa ntah pe kinidolaten ntah pe otoritas si meganjang i bas Dibata nari. E maka labo erkiteken jasa manusia, labo erkiteken kebeluhen, gegeh, kengasupen, kepentaren, kai si lit i bas manusia. Sebab lias ate menurut pemahamen Padan si Ndekah ndai, e me kap perbahanen si mehuli si sehken sekalak pemimpin man anak buahna, aminna pe anak buahna la atan ngalokenca. Perpulungen ni Tuhan. Jadi enda me. Jadi tuhu-tuhu la lit i je jasa, ntah pe kebenaren i bas ia ipilih e. Enda banci sinen Ulangen 7 ayat 7 seh 8, bage pe Ulangen 8 ayat 18. Enggo manjar-anjar kataken kami. E maka disinehen ka, i bas sudut pandang Perjanjian Baru ntah pe Padan si Mbaru si nuriken pemahamen konsep lias ate enda, banci siidah maka Padan si Mbaru memake bahasa Yunani charis, CHARIS, charis. Si gundari dalam bahasa Indonesia diterjemahkan karunia. Ntah pe lebih terdauhen ka artina karisma, karismatik kata orang. Seperti itu. Charis, charis. Enda kata si biasa ipake guna menterjemahkan kata Ibrani ndai, ken. Ken menurut pemahaman Perjanjian Lama ndai, menurut pemahaman Padan si Ndekah ndai. Jadi perpulungen ni Tuhan, charis, karunia dalam pemahaman Perjanjian Baru itu adalah semata-mata pemberian Tuhan karena kebaikan Tuhan. Kiniulin Dibata, keleng ate Dibata, si isehkenna man banta manusia. Si kin ndube adi menurut pemahaman Paulus i bas surat Roma, sabda kam Paulus mendasarkan ntah pe erban palas pemahaman lias ate Dibata enda i bas teologiana me kap lit i bas surat Roma, banci sinen i jenda surat Roma, Roma 3 ayat 21 seh Roma 4 ayat 25, e me Dibata i bas lias atena enggo erbanca manusia benar, amin pe manusia e ersalah, tempa-tempa la ia pernah erbahan dosa. Tempa-tempa la ia pernah erbahan dosa, la kap ndu ngeri. Luar biasa. Adi sinen ka kitab-kitab Injil, Matius, Markus, Lukas, Yohanes, i je ngerana memang labo kal secara spesifik adi iban terjemahenna igargari kal, dikorek secara mendalam, ya. Memang tidak ada kata charis di situ dalam bahasa Yunani, ya. Tapi perpulungen ni Tuhan, arah Dibata nehken, ntah pe Tuhan Jesus nehken perumpamaan-perumpamaan. Contohna i jenda, i bas Matius 20 ayat 1 seh 16, perumpamaan kerna kalak upahen i bas kebun anggur. E ngajarken maka ise pe la banci nalahken Dibata kerna lias ate Dibata, kerna perkuah ate Dibata, sebab perkuah ate Dibata e otoritas Dibata. I je jelas kal teridah kerna lias ate Dibata e isehkenna man kerina isi doni enda, termasuk man manusia. E maka disinen ka, Lukas 14 ayat 16 seh 24, perumpamaan kerna kerja man-man belin. I je ncidahken maka hak istimewa secara kerohanian la njamini bakal ermalem ate bas wari pendungi, sebab kalak si ngaloken lias ate Dibata nge si ialoken Dibata i bas kinirajanNa. Orang yang menanggapi dengan serius kasih karunia Tuhan, tehna bahwa ia erdosa, si e me si ikataken Dibata ndatken ingan i bas kinirajan Dibata. Enda banci nen Lukas 14 ayat 16 seh 24. E maka disinen ka perumpaman kerna anak si bene, perumpaman anak yang hilang. Enda pe i bas Lukas 15 ayat 20 seh 24, enda pe nuriken kerna lias ate Dibata man manusia. Perpulungen si kelengi Tuhan, karis dalam pemahaman Perjanjian Baru, karisma, karunia, pemere nina kin i bas bahasa Karo, e ngatakenca adi pemere ningen e, kai ate Dibata si mehuli isehkenna man banta, enda me sialo-alo. Enda me sialoken janah sijadiken gegeh i bas kita ndalanken si ngena ate Dibata. E maka terus kita erlajar, ngukuri, ngerenungken kai maksud ras tujun Dibata nehken keleng ate, nehken lias atena i bas kerina dampar kegeluhenta, perpulungen Tuhan. Jadi adi kita ngerana soal si e, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Paulus jelas kal katakenna, tapi erkiteken lias ate Dibata, e maka iangkatken kerina manusia e jadi anak-anak Dibata, tempa-tempa la pernah manusia erdosa. Ibenarken, tempa-tempa la pernah ia ersalah man Dibatana. Perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi adi kita ngerana bage, berarti kita harus merespon alu kiniteken. Karena Allah sudah memberi kasih karunia-Nya, enggo sehkenna lias atena, maka harus kita merespon alu kiniteken. Jadi pandita, berarti erkiniteken enda kin pe Dibata kap ngajarisa me pandita, Dibata kap mabaisa, Dibata kap menggerakkenca, payo. Beriman itu karena ada dorongan dari Tuhan. Tapi memang lit ka nge, aminna bage, lit ka nge kebebasan si ibereken Dibata man banta. E me kap kebebasan secara positif, e me kebebasan si bertanggung jawab. Adi alokenndu, enda kam luar biasa kegeluhenta kerinana adi sialoken. Tapi adi la sialoken, jangan salahkan Allah, karena Allah pernah menawarkan kebaikan bagi kita. Sabap ibereken Dibata keleng atena, itawarkenna, isehkenna lias atena e man banta. Enda me si harus ipelajari kita terus-menerus, perpulungen Tuhan. La cukup kita enggo ngawan, la cukup enggo jadi pertua diaken, la cukup enggo jadi pandita, la cukup jadi pengurus, la cukup terdaftar jadi anggota, tapi harus menjadi murid Tuhan. Harus nggit ngaloken pengajaren seh maka ikataken kita ajar-ajar Tuhan. Ajar-ajar ningen e, e me kalak si ngaloken pengajaren. Mathatein, itu adalah artinya orang yang menerima pengajaran. Kalak si ngaloken pengajaren. Sendah me kita dalam rangka kita memahami lias ate Tuhan si ngajari kita i bas temanta enda, e me kap pembinaan warga gereja. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Jadi itanggapi alu kiniteken. Kiniteken enda pe e me pemere Dibata. Jadi posisi kalak si tek i bas ngaloken pasu-pasu Dibata, labo arah jine, labo arah dirina jine, tapi erkiteken arah sura-sura Dibata si ngaturken kerinana atena kegeluhen enda sikap. Jadi konsep, adi kita ngerana ka terbagesen, perpulungen Tuhan, konsep pengajaren kerna lias ate enda, tendu kin, konsep pengajaren kerna kasih karunia, kerna lias ate enda bagi temanta enda, i je pe lit maknana secara terbagesen e me kap soal pemilihen Dibata. Soal pemilihen labo soal jadi pandita, labo soal jadi pertua diaken, labo soal jadi emeritus, labo soal jadi pengurus-pengurus si deban, tapi jadi ipilih jadi anak-anak Dibata, sikerajangen Dibata. E maka lias ate Dibata e si milih kita jadi milikna, jadi sikerajangenna. Kai fungsina je, pandita, i bas kita memahami lias ate Dibata e si milih kita? Fungsina lit dua. E me kap mperdiateken tah pe mengawasi kebebasan manusia ras pembenaran manusia. Manusia ndai enggo ibenarken, tempa-tempa la ia pernah erdosa man Tuhan. E maka, ban enggo kita ibenarken, enggo kita iselamatken erkiteken lias ate Dibata, e maka harus kita makeken kebebasan secara positif e, kebebasan e alu bertanggung jawab sepenuhna man Tuhan. Jadi pemilihen e tandana kita ngaloken lias ate Dibata, seh maka kita ipilih Dibata jadi sikerajangenna, jadi milik Dibata, e maka harus lit me fungsi pemilihen e, tandana kita enggo ipilih e, lit pengawasen bas pusuhta, lit semacam kontrol bas pusuh, "Oh, aku anak Dibata kap. Oh, aku sikerajangen Dibata kap. E maka banci kita terus erlajar ngukuri kai si mehuli, si ngena menurut Dibata, perpulungen Tuhan. E maka disenen ka si peduaken, perpulungen ni Tuhan i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bahwa pemilihen Dibata e, ya, pemilihen Dibata e la terpengaruh ku bas ise pe. Enda banci sinen Epesus 1 ayat 1 seh 6, 2 Timotius 1 ayat 9, Titus 3 ayat 5. E maka, tiap langkah i bas proses kegeluhen Kristen, tiap langkah i bas proses kegeluhen kalak Kristen, inget, tergantung kempak pemahamenna kerna lias ate Dibata. Bagaimana kita menapaki perjalanan hidup ini, mau maju atau mundur, tergantung bagaimana kita memahami besarnya kasih karunia Tuhan yang mengangkat kita, yang memilih kita menjadi milik Tuhan. E maka perdalanen kiniteken, perdalanen pelayanen, perdalanen ngikutken Tuhan Dibata bas tengah-tengah kegeluhen enda, maju mundurna tergantung seh i ja pemahamenndu ngertiken, memahami kerna belinna lias ate Dibata e i bas kegeluhen enda. E maka lit i je ikawitken, ihubungken kerna pendilo Dibata. Ya, pendilo Dibata bage pe jera i bas dosa, soal kiniteken. Jadi penting kal nge soal pengajaren, kai maka tah bosan nge kam megikenca, perpulungen Tuhan. La tinari pe rusur ngerana soal ayat-ayat pe Pendeta Meliala nindu. Tapi akap kami penting. Bagaimana mau memajukan gereja kalau dasarnya tidak kuat? Uga ningen cakapken soal persembahan, adi dasarna pe la megegeh. Uga ningen dasarna pembinaan warga gereja soal perkunjungen-perkunjungen. Pengurus kategorial tehna lah dahinna kerina. Pertua diaken tehna lah dahinna kerina. Pandita tehna dahinna. Jadi anggota gereja labo terjeng terdaftar secara administrasi, tapi menjadi ajar-ajar Tuhan. Adi terjeng terdaftar jadi anggota gereja secara administrasi, ise pe beluh bisa. Semua besok bisa. Adi kuataken rusur man anak-anak si erlajar katekisasi, minggu ini pun bisa kalian sudah ngawan. Kalau sekedar hanya hafal pengakun kiniteken, tapi apa yang diimani dari apa yang diucapkan pengakun kiniteken itu? Jadi la gampang, perpulungen Tuhan, sentabi kal tah memang berbeda karakter kerina pandita ya, kami memang secara ekspresif bage kami mengekspresiken nehken pengajaren man bandu kerina perpulungen, mungkin lit cocok kam ras pendeta si deban, cocok kam ras pertua diaken si deban, tapi ning kami terlepas arah kelebihan kekurangan kerina kita manusia biasa, serayan-serayan Tuhan enda pe manusia biasa, tapi penting kal akap kami lit palasna pondasina. Gelah payo penatapta, gelah payo pengidahta, uga kin situhuna kerna gereja enda, perpulungen ni Tuhan. Jadi, adi kita ngerana soal lias ate Tuhan si ngajari bas bahan PJJ-nta enda, adi akap kami bagenda. Adi ikaitken tema bahan PJJ-nta enda ras Natal, amin pe lenga kita ernatal, mungkin 4 bulan nari kita ernatal. Ya, lit si menarik bage. Sebab inti arah makna ras peristiwa Natal rikutken Titus 2 ayat 11, e me lias ate Dibata si nelamatken manusia tuhu-tuhu enggo ipetangkas Dibata, tuhu-tuhu enggo teridah, sudah nyata nina kin. Ertina kai? Natal lalap mpeseh berita si erbanca malem ateta, labo berita biasa-biasa. Tapi kenyataan si tuhu-tuhu erbanca kita bersukacita ermalem ate. E maka peristiwa Natal mberitaken sada kenyataan si enggo terjadi, janah hal si lalap terjadi. Jadi dalam rangka kita menghubungken peristiwa Natal si kini, e maka peristiwa nusurna lias ate Dibata, lias ate Dibata enggo ipetangkas Dibata guna keselamaten kerina manusia. Si lalap e iperingeti kita, tapi apakah kita benar-benar mempelajari dari setiap tahun kita bernatal? Si pernah terjadi bage pe, sangana terjadi e me lias ate Dibata. Sebab adi siulihi ka pengertin lias ate menurut padan si mbaru ndai, perpulungen Tuhan, ertina e me sada perbahanen kiniulin si turah arah pusuh si bersih, bage pe maksud ras tujun si mehuli arah kalak si lebih meganjang, si lebih mulia, man kalak si lebih meteruk. Tapi seh kel atena kelengna. Engkai maka erbateneken lias ate, ban keleng atena kita. E E maka adi keleng ateta Dibata e, pelajari rusur kai sura-sura Dibata e. Daramilah rusur kai si ngena ate Dibata e, pelajari. Bage maka ilitken me rusur pembinaan-pembinaan, pengajaren-pengajaren, pelatihen-pelatihen man kerina pandita, pertua, diaken, perpulungen Tuhan, man kerina jemaat-jemaat pe. La terjeng jadi anggota nca kita enda. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Keleng kel ate Dibata maka sehkenna kasih karunia, lias atena. Natal atena ngataken man doni enda maka lit me Dibata si mehuli, Dibata si perkeleng, Dibata si nggit nehken kiniulin, Dibata si dem lias ate. E maka si jadi penungkunen. Bias nge kita ermalem ate erkiteken lit Dibatanta si mehuli. Cukupkah kita bersukacita karena ada Allah kita yang baik? Apakah cukup sekedar mengatakan Allahku baik? Tentu lang, adi manusia tuhu-tuhu nggejapken maka lit kap Dibatana mehuli, maka tiap kalak si ngakui maka lit Dibatana mehuli, maka ia pe harus nehkenca kiniulin Dibata e man kalak si deban. La kap sempurna pandita, em dalanna erlajar perpulungen Tuhan. Gelah maju kita kerina enda berkembang. Tiap agama, termasuk agama Kristen, si ngakui maka kiniulin Dibata, tiap agama, termasuk agama Kristen, si ngaku maka Dibata e mehuli, maka harus me isehkenna kiniulin Dibata e. Jadi, si jadi penungkunenna, i bas hal kai nge lias ate Dibata e ipetangkas pandita? Jawapenna e me, i bas hal nehken kiniulin. E maka si jadi penungkunen ka. Perpulungen Tuhan, ya. Kai si bahan gelah la terjeng sia-sia? Kai si enggo ibegiken ke? Kai konsekuensina? Lit konsekuensi bas perbahanenta. Adi terjeng sioge Titus 2 ayat 11 ndai memang tempat-tempat terjeng statement saja. Ya, terjeng statement. Lias ate Dibata si nelamatken manusia enggo ipetangkas. Statement. Tapi ya, adi sinen ka ku teruh ayat 12, nina ayat 12, lias atena e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni. Gelah nggeluh kita ngkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Kata Dibata i bas bahan PJJ enda ngataken, lias ate Dibata si nelamatken kerina manusia enggo ipetangkas. Manusia enggo itenahken Dibata. Enggo ibere Dibata kemungkinen, la terjeng mungkin, pasti enggo ibereken Dibata kepastin. Bahkan enggo ibere Dibata contoh si sekel jelasna. Guna nggeluh i bas lias ate Dibata si nelamatken e. Enggo ibereken Dibata contoh-contohna. Tapi kai si terjadi? Itawarken Dibata kiniulin, manusia erpenulak guna nadingken kejahaten bage pe sura-sura doni. E maka da kam, payo nge min perpulungen Tuhan, gereja enda da kam, ajarkenna rusur hal-hal si mehuli. Tapi manusia erpenulak. La kita nggit iajari, la kita nggit ibereken pelatihen-pelatihen, pembinaan-pembinaan, bimbingen-bimbingen man banta, suplemen-suplemen, ah, kai kin ah ninta. La kita nggit, siban kang rusur alasenta, sirawai kang kalak si ngajari e pe. Aku nggo ndekah jenda ninta, aku nggo kuteh kerina e ninta. Tapi amburadul kai pe si dahiken kita, la kita bertanggung jawab. Itawarken Dibata kiniulin, manusia erpenulak guna Tuhan. Manusia pe erpenulak guna nggeluh alu bijaksana, bujur ras nggit nembah man Tuhan, la ia nggit nembah man Tuhan. Manusia pe nulak guna nggeluh nimai wari kemalemen ate, nimai wari pendungi. Padahal kerina gereja itu adalah perpanjangan tangan Tuhan, wakil Tuhan untuk menuju ke hari yang akan datang itu. E maka nggeluh i bas gereja e maka nggeluh menuju ku wari kemalemen ate si isikapken Dibata. Iajari Dibata kita rusur menuju ku ja perpulungen Tuhan. Sementara kita tidak mau diajari untuk bersiap ke sana. La kita nggit ibina, ibimbing, ibereken pengajaren. La kita nggit siajar-ajaren perpulungen si kelengi Tuhan. Engkai maka bage manusia erpenulak? Sebab manusia tujunna terjeng uga mpepulung erta ras kuasa doni i bas kegeluhen si terbatas enda. La ia rukur maka i bas sada paksa harus ia ngadap kursi pengadilen Dibata. Labo la mehuli Dibata perpulungen kami. Labo la mehuli. Tapi erkiteken kejahaten ras sura-sura manusia me si enda terjadi. Erkiteken si e, ola sikataken Tuhan e la mehuli. Ya, ola sikataken Tuhan e la mehuli. Ia enggo ngelakoken baginna, tapi kita langa silakoken baginta. Kita nge si harus mengoreksi diri, jera, bage pe mulihken kempak Dibata si enggo ibukaken Dibata arah kerehen Jesus ku doni enda, si ikawitken kami ras peristiwa Natal ndai. E maka arah pe bahan PJJ-nta enda perpulungen Tuhan ngingetken kita maka lit Dibata si nggit nelamatken kerina manusia. Dibata si lias atena mencakup bage pe merangkul kerina manusia. Kita ingetken maka Jesus Kristus enggo reh. Janah kita pe harus erbahan si mehuli man kerina jelma. Uga carana ulih-ulih kami carana erlajar kita terus. Erlajar kita terus, erlajar. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, sentabi kal ntah agak gedang gia akapndu, tapi mohonlah alu meteruk rukur kal kataken kami man bandu, datkenndulah semacam perenungen i bas kesempatan enda. Tek kami mungkin bas channel YouTube Runggun Sidewan pe lit nge datndu bage pe arah Facebook, tapi marilah ya, kami bertanggung jawab sebagai kemahen Tuhan guna mereken palas, mereken pengajaren, guna membina kerina warga gereja. Sebab salah sada kegeluhen gereja e maka pembinaan warga gereja. Perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi engkai maka kita harus tutus erlajar? Engkai maka kita harus nggit terus erlajar, bage pe iajari, bage pe ngajar, ya? Adi ban kami turi-turinna perpulungen Tuhan, Jesus e me kalak Jahudi, janah agamana pe agama Jahudi, ngayak mate. Ia setia reh ku rumah pertoton kalak Jahudi. I bas bahasa teologiana, rumah pertoton kalak Jahudi ertina sinagoge. Kari banci cekndu bas Google sinagoge. Ya. Ajar-ajarna pe bage, tutus setia reh ku rumah pertoton kalak Jahudi. Kenca Jesus nangkih ku surga, ajar-ajar tetap denga nerusken kebiasaan enda selama piga-piga waktu, piga-piga tahun, ya. Jadi, kepeken arah catatan kitab Perbahanen Rasul-Rasul, bage pe piga-piga surat-surat Rasul Paulus, teridah i je maka pengikut Tuhan Jesus tetap erkebaktin ras kalak Jahudi si deban i sinagoge, rumah pertoton kalak Jahudi ndai. Jadi gereja muncul ntah pe lit i doni enda sanga pengikut Tuhan Jesus alu manjar-anjar mulai ngejapken, lit kepeken bedana kami ras kalak Jahudi enda, tena. Lit kepeken perbedanna kami, nina. Gereja ada di dunia itu, di dunia ini ya, dalam catatan kitab Kisah Para Rasul, erkiteken ia ngejapken karena dia merasakan, melihat, ada rupanya bedanya kami dengan orang Yahudi ini, nina, secara mendasar, nina. Si mbedakenca e me, iakuina, lit pengakun. Dalam bahasa teologianya kerigma. Kerigma itu pengakuan. Lit pengakun, iakuina, iakui pengikut Tuhan Jesus e, maka Jesus e me Tuhan dingen Juru Selamat. Enda me si mbedakenca. Jadi pengakun enda kepeken jadi pemberitaan mendasar. Enda jadi gelemen, jadi cikepen, pondasi, jadi palas ning kami ndai. Pengakun enda jelas kal ipeseh Petrus i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2, tepatna ayat 36, sanga ia erkhotbah i Jerusalem. 3.000 kalak bertobat paksa si. Jadi pengakun enda perpulungen ni Tuhan perlu ijelasken. Jadi pengakun enda labo isina informasi si tading terima bage saja, si tading ialoken saja bage-bage saja. Pengakun e labo terjeng gelah enggo si ue-ueken saja, tapi pengakun ntah pe kesaksin si tetap denga harus igumuli, icerna, iteliti, iukuri ras irenungken. Igumuli, icerna, iteliti, iukuri ras irenungken. Erkiteken si pengakun perlu ijelasken gelah seh ku bas dampakna i bas kegeluhen. Apa yang kita akui tadi perlu kita renungkan, perlu kita teliti, perlu kita gumuli, perlu kita pahami. E maka alu bage, pengakun si enggo irenungken ndai, si enggo iteliti ndai, turah me i je pengajaren si sumberna arah pengakun ndai. Muncullah pengajaren dari pengakuan kita itu tadi. Seperti itu. Jadi intina e me kerna kegeluhen Tuhan Jesus, ya. Kesaksin-kesaksin si idah murid-murid, iakuina bahwa Yesus e berbeda, Tuhan ras Juru Selamat, e maka iajarken, iteliti, igumuli, icerna. Kenapa berbeda semua ini, Pendeta? Karena Cara mereka mencerna, cara mereka melihat sudut pandang siapa Tuhan Yesus itu, ya tentu kita manusia biasa, kam pe ngidah kami pendeta pe berbeda-beda, ngidah pertodiaken pe beda-beda. Tapi dasarnya tetap sama, Tuhan Yesus. E maka perlu terus ipelajari, aminna pe dasarna pe tetap seri, perlu terus tetap ipelajari guna ngukuri kai si mehuli menurut sura-sura Dibata. Jadi, pengajaren e mbue bentukna, ya, mbue bentukna. Pengajaren e mbue bentukna. Jadi, erkiteken lit pengakun ras pengajaren enda, maka alu manjar-anjar pengikut Tuhan Jesus memisahkan diri arah sinagoge ntah pe rumah pertoton kalak Jahudi ndai. Memisahkan diri alu manjar-anjar. E maka lahir me gereja. Lahir me gereja. Gereja-gereja Kristen si pemena, enda perlu jadi tambahan man bandu. Gereja-gereja Kristen yang pertama, gereja mula-mula, bentukna e me gereja rumah, ntah pe jemaat-jemaat rumah, ntah pe perpulungen-perpulungen rumah. Enda banci sinen Roma 16 ayat 5, 1 Korinti 16 ayat 19, Kolose 4 ayat 15. Kepeken, sejarawan-sejarawan si meneliti kerna kegeluhen kalak Kristen paksa si lit dugaanna, janah dugaan enda cukup kuat, cukup megegeh. Kepeken, kegiatan utama i bas gereja si pemena, kegiatan utama gereja mula-mula adalah belajar. Belajar. Galatia 6 ayat 6, Pilipi 1 ayat 14. Ise si ngajarisa? Tentu ajar-ajar Jesus. E maka i bas perkembangan waktu muncul me jabatan guru. Perkembangan kerinana ya, perpulungen Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, tapi labo maka perpulungen ni terjeng ngaloken pengajaren, labo terjeng ngaloken khotbah. Tapi ia kin pe si ajar-ajaren. E maka terus me igaungken gerejanta kerna pembinaan warga gereja, bimbingen man warga gereja. Gelah warga gereja la terjeng ngaloken pengajaren ngenca, tapi ia kin pe si ajar-ajaren, ia pe banci jadi guru. Ia la terjeng jadi murid saja, tapi banci jadi guru man sapih-sapih ia. Memberikan pengajaran, saling mengajari. Kam semuanya harus menjadi guru. Harus menjadi guru. Sebab e me penekanan Tuhan Yesus i bas Matius 28 ayat 16 seh 20, peridiken. E maka la dahinta labo terjeng peridiken, tapi ajarilah ia rikutken si ngena ateku, ndalanken sura-sura Dibata. Nina Tuhan Jesus sope langa ia terangkat ku surga. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, bahwa si pasti orang tua i rumah pe paksa si e i bas gereja mula-mula, fungsina sebagai pengajar si ngajari anakna. Epesus 6 ayat 4. E maka la ndekahsa nandangi kenangkihenna ku surga, Tuhan Jesus mereken pesan, gelah pengikutna ngajar ras erlajar. Gereja si pemena mis kal itanggapina alu serius pesan Tuhan Jesus enda. Gereja si pemena. Hal si e teridah arah ketutusenna guna erlajar ras ngajar alu erbage-bage cara. Alu singkat, dengan singkat. Gereja mula-mula adalah gereja yang sibuk dengan kegiatan belajar dan mengajar. E maka si jadi penungkunen man banta kerina, apakah gerejanta gundari pe sibuk belajar dan mengajar? PJJ, PA, PA kategorial, kebaktian minggu, dan kegiatan-kegiatan yang lain yang sudah difasilitasi, diwadahi oleh gereja. Lit wadahna, lit inganna ibereken gereja man banta kerinana. Apakah enggo sipake si e kerinana guna erlajar? Pertua-pertua diaken, apakah benar-benar bersiap i bas ia nehken kesimpulen man perpulungenna? Perpulungen-perpulungen, asa pemetehna lit, apakah ia benar-benar bersiap i bas ia nehken pengejapen? Apakah kita benar-benar bersiap bagi kata kami rusur? Momo enggo ibagiken pertua diaken. Emang catatan ka gelah cepat ibagiken momo ya. Momo enggo ibagiken pertua diaken i bas grup PJJ sektor masing-masing. Gelah banci perpulungen e ersikap. Apa bahan khotbah hari ini? Apa temanya? E maka alu bage banci teridah kerinana alu mehuli. Kalau tidak, nggak bisa gereja ini maju. La banci gereja enda maju. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, engkai maka bage kal pentingna akap kami menekanken kerna bahan PJJ enda? Gereja itu sudah ada dalam rencana Tuhan. Gereja enggo lit i bas rencana Tuhan. Jadi gereja labo gedungna. Gereja pe labo soal administrasi ntah pe organisasi, labo maka la penting. Tapi gelah lit palas pengajaren. Gereja e me kula ni Kristus. Gereja e me pilihen Dibata ulih penebusen Dibata. Gereja e me bangsa si badia, imam-imam raja. Gereja e me sira ras terang doni. Gereja e me saksi Kristus i doni, i tengah-tengah kalak perdosa. Kita rusur kal ngidah gereja lebih mengarah kempak gedungna. Apakah sanga Kristus kari reh pedua kaliken, gedung e siangkat? Enggak, tapi gereja kita yang gereja ini. Apakah gedung tidak penting, Pendeta? Penting. Tapi orangnya dahulu yang penting untuk membangun gedung yang bertahan lama. Terbangun pe kari gedung adi la tahan lama kiniteken kalak si bas e. Karena waktu kedatangan Tuhan Yesus nanti yang diangkat, kan sesuai dengan catatan Alkitab, yang diangkat kinikeken kula. Me rusur nge sibelasken bas pengakun kiniteken, kinikeken kula, kebangkitan daging. Ini semua akan lenyap. Tapi kita apakah ikut lenyap? Ini yang menjadi penekanan kita. Enda masih jadi penekanan, tah ula keri ka kita pe lenyap. Tapi adi sigumuli terus, siukurken, sipikirken terus, si mehuli, erlajar kita terus kerna Kata Dibata, kita akan mendapatkan bagian bersama Tuhan di surga. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ya. Gereja lit palasna si cukup serius, e me ngajar. Ngajar berarti kai si icidahken, janah paksa enda kita iarapken labo nari jadi konseptor. Tapi kerina bagin kulanta enda, e me caranta nehken Kata Dibata. Caranta nehken Kata Dibata. Kegeluhen si iajarken kita e jadi sada budaya bersama. Jadi budaya bersama. E maka harus siajar-ajaren kita. Bahan PJJ-nta enda ngingetken kita kerna pentingna pengajaren ntah pe pendidiken. Sabap manusia si terajar ntah pe si terdidik me si banci mabai kegeluhen enda reh sikapna. Pendidiken mengubah cara rukur, mabai bana perbahanenna pe ikut berubah. Lias ate Tuhan si ngajari cara rukurta. Lias ate Tuhan, ya. Kegeluhen reh ulina ras reh sikapna. E maka adi erlajar la banci tanggung-tanggungi. La banci sikataken, "Enggo me aku empat periode," ninta. La banci sikataken, "Enggo me aku S2," ninta. La banci sikataken, "Enggo me aku pandita, enggo me kueteh kerina," ninta. Lang. Man guru-guru KAKR pe, la banci sikataken mengajar anak-anak nge. La banci sikataken je kita sermon je ka maka sibuka Alkitabta. La banci sikataken, "Bage ka kin, kasa-kasa bage ka kin, siapa meteh kami, Pendeta." Tapi menulak, erpenulak kita. Tempa ka kal kita lembut ngerana, tapi erpenulak. La banci bage. Tapi harus kita mau belajar. Sebab erlajar la banci tanggung-tanggungi perpulungen Tuhan. Pesan Tuhan Jesus bagi kata kami ndai, sope Ia nangkih ku surga. Peridiken kerina bangsa ras ajari. Kerna kai si ajarken Tuhan Jesus man banta kerina? Ya, kerna kai? Ajarken kai si ajarken Tuhan Jesus man banta kerina manusia? E maksudna. Ya. E maka dahin gereja la terjeng peridiken, tapi pe ngajari. Adi terjeng peridiken e, terjeng jadi anggota ngenca. Terjeng jadi anggota. Ya. Tapi perpulungen Tuhan, tapi ngajari berarti kita isuruh Tuhan njadiken kalak jadi ajar-ajar Tuhan. E maka la terjeng jadi anggota gereja, tapi jadi murid Tuhan, jadi ajar-ajar Tuhan. Berarti sope denga iajari kalak si deban, kita lebe enggo ngaloken pengajaren e. Sope denga iajari kalak si deban, kita lebe enggo ngaloken pengajaren. Sebab adi menurut Matius 28 ayat 16 soh 20 bagi kata kami ndai, kita jadi guru nandangi kerina manusia. Kita jadi guru. Kalak pe jadi guru man banta, kita pe jadi guru man kalak si deban e maksudna. Sambuen kita enda merak jadi guru, la nggit igurui. Bage kang ia. La nggit igurui. Lit teolog si ngatakenca, kepeken labo telu ngenca tugas gereja. Adi sieteh teri tugas gereja, koinonia, marturia, diakonia, lit tambahkenna empat. E me pengajaren, pemuritan. Pemuritan. Uga njadiken warga gereja jadi ajar-ajar, jadi murid. Uga njadiken warga gereja jadi kalak si nggit erlajar, terajar, nggit iajari. Sebab kalak si la nggit erlajar ras la nggit iajari bakal jadi kalak si kurang, kam neruskenca. Dahin gereja e menjadiken wargana jadi ajar-ajar. Sebab alu jadi ajar-ajar maka warga gereja bakal jadi kalak terpelajar. Alu jadi ajar-ajar maka banci warga gereja jadi kalak terpelajar. Dahin gereja labo terjeng kebaktin, tapi pe mengajar. Tadi sioge sejarah, ya, melala kal universitas-universitas, sekolah-sekolah, ndube bena-benana gereja memulai, menakenca. Ya. Universitas tah pe sekolah terkenal bena-benana e me sekolah teologi, bage pe lembaga pendidiken, e ibenai gereja. Sebab bage kal pentingna pengajaren tah pe pendidiken. Pengajaren me si membentuk sada masyarakat si maju. Adi la lit pengajaren si mehuli, maka kualitas mental pe menurun. Sieteh maka kulanta perlu pangan, adi iandingken bagi kula. Ya. Adi la bias tercukupi pangan, tentuna pengaruh kempak kesehatan tah pe pertumbuhen kulanta. Bage pe situhuna mental. Pertendin kerohanianta. Tendinta, mentalta, kerohanianta, ya, perlu pengajaren. E maka gerejanta erbahan sada lembaga si igelari PWG, Pembinaan Warga Gereja. PWG-nta pe lit tengah-tengah runggun enda. Ya, si pantau terus arah pandita pe bekerja sama. PWG enda me situhuna motor penggerak pengajaren. E maka harus ikembangken. Iterapken alu mehuli tengah-tengah gereja, ilaksanaken alu mehuli i bas kegeluhen perpulungen. Warga gereja perlu asupan rohani, pangan pertendin. Enda me si perlu iajarken perpulungen Tuhan. Kebenaran yang benar-benar mendasar. Iterapken alu mehuli. Si pemena pengajaren harus ipeseh man perpulungen uga ia nggeluh meteh sebagai ajar-ajar Tuhan, e me lias ate Tuhan enggo nelamatken kita. Salah sada ciri-ciri jadi kalak ajar-ajar Tuhan tah pe jadi kalak si terpelajar i bas pengertin Alkitab, e me ngasup ngkuasai diri bagi bahan PJJ-nta ndai. La nggit ijole-joleken angin pengajaren si papak. Lit i bas ia palas si nteguh. Lit i bas ia arah ras tujun kegeluhen bagi si itetapken Dibata man kalak si erkiniteken. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Ngelakoken perbahanen si mehuli e perlu pengajaren. Secara konstan tidak berubah, perlu disiplin rohani. Erbahan si mehuli tengah-tengah gereja, erbahan si ngena ate Dibata, perlu pendidiken, perlu iajari, perlu siajar-ajaren. Sebab lebih mesunah jadi kalak jahat asangken kalak mehuli. E maka perlu kita erlajar jadi kalak mehuli si ngena ate Tuhan. Erbahan si mehuli e perlu rusur latihen, latihen pertendin. E maka lit me wadahna PJJ pe kebatin minggu ras si debanna ning kami ndai. Perlu rusur kengasupen kuasai diri. Engkuasai diri gelah fokus nandangi kebenaran Kata Dibata. Perlu rusur kengasupen guna terus iperbaharui, ipelimbarui. La banci sikataken nai, nai ninta. Adi ateta jadi kalak terhormat tengah-tengah gereja, harus kam berpikir lebih daripada orang lain. Sap melala kita enda da kam gereja terjebak konflik. Ia mbaru denga, aku enggo dekah jenda sitik pe la ihargai. Apa yang membuat kita tidak dihargai? Karena kita tidak mau belajar. Gereja selalu akan menghadapi perkembangan zaman. Sementara kita pemikiranta 20 tahun si lewat lalap si baba, sementara kehidupan ini terus berkembang. Bagaimana kita menyikapi itu semua? Kita harus berada lima tingkat cara berpikir kita di atas orang lain. E maka tandana banci kita ihargai kalak. Visioner kin pe kita banci la ihargai kalak, pe kam dula kita visioner. Jadi perpulungen ni Tuhan perlu rusur kengasupen guna terus mpelimbarui diri. Enda me dahin gereja ngelakoken pengajaren, kita jadi ajar-ajar Tuhan. Kita labo terjeng jadi anggota si iperidiken tengah-tengah gereja, tapi warga si kin memang nggit jadi ajar-ajar Tuhan. Selamat erlajar ras mengajar. Pakekenlah terus wadah si bahan gerejanta, gelah banci kita terus ngaloken pengajaren si mehuli i bas Dibata nari. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipesehndu man kami, nggejapken, mereken penggejapen, nggejapken man kami, maka penting kal nge pengajaren i bas tengah-tengah kegeluhen kami kalak si erkiniteken. Uga ning kami tutus erkiniteken man baNdu, adi kami pe tanggung-tanggung erlajar kerna kataNdu. O Tuhan, ajarilah kami, sabap Kam ngenca si banci ngajarisa, semaka banci terpraktekken kami, terdalanken kami kai si mehuli si isehkenNdu man kami. Bujur Bapa, lias ateNdu e tetap ngajari kami bas kerina dampar kegeluhen enda. Enda me pertoton dingen pengarapen kami. I bas Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.